An bagi mana nok jotono siwa World Indigenous Day ke tamba sujakok oh hayom ni hani besarak ni sal 9 August on 9 August 1994 UNO declare khaizak man sal tam declare khaizak ka je oh hayom prithibiwa walo koটি indigenous people lok tong indigenous mane sabtamo hani asol besarokni broni tradition culture jot kemana digi thangi tong kha jorabo kun security grei afro UNO tahin sagasini honorable ML saiklang hai 1954 ne jimin discuss ente 1994 of high school resolve issue je in o how indigenous borok tongo borno sengkaisa boroni culture tradition focus khaini bagi sengkaisa din mari sinai apoke bo din sus khaika on 9 August UN general assembly ko bro pass khaijaka 214 clause of UN general ko assembly wa pass khaijaka khaje i o how je je chineta ne bano indigenous rokno preserve khainani bagai babroni culture no su khaina nangnai romoi nargi tongana nangnai nino declaration de jago omo hekeno protek bosor no tabung gangke indigenous ni world indigenous deni kacha theme de jago theme tasing theme chini khumpuya ga demini student khorosa porikha narika je theme tam sataklani all year the theme gangke protecting the rights of indigenous people in voluntary isolation and initial contact. Tamsa, takali protect bosun theme change sangu. Thangna ke use rokni bahke changing to iman use rokna hoite. Tabke protecting khai nangai jeta sini indigenous bor rokni je bin rights bin botamo. Takala ke sawabrok especially forest land. जे indigenous rockni main chini source tam bo jagani sing tonggo gakai forest land tonggo kisab bolong area forest land no tip mane jot indigenous rockni tong thai kintu kabang ga o indigenous rock no kintu forest no protect khai bini forest land no protect khai ni kintu best chini indigenous borok ni kintu rule kabang o jagabo karon ching natural source boron na forest ni hoite sengnau karon forest land forest act jokhon ongo sini jeng na ang bono sarawal ni kok salia sini tripura nai nai di tripura sor biang tongo hingga joto bolong area forest act forest ni land amang kidu sini bor rokhe kebang tongko hingga sini o forest ni hoite source kebang mani meiketeng thaiketeng joto bolong ni mani jeng mani tongo jengke best khajau je forest no toine chin kabang best khajau am bagai indigenous rokni je tabuk forest no bahike je bini tamne bono rakha khaitona ni obro kintu chin indigenous rokni tani takangni je thimo sabe tabuk sana thangkai tasingo porikalang ha kahamkai no जोंहा indigenous rock सारा पृथ्वीआव प्राय 5000 culture गोनां दं 5000 culture and 7000 languages 7000 60,000 ta language दङ चिनि indigenous बर रकम जेमन तिप्रासो तामसा कक ब्रकसाव म हाइमना 7000 दङ को वांसो गनाय सिताबु 60,000 ta language दङ ताइ जों हाय culture मका 5000 बर रकनि माने 5000 community हनि मानो कायसा ग्रुप अमाके ब्रबनो खाइजागो 5000 group दङ बिनि culture different that means one from the sin tradition khai basa borok tini katalang man world indigenous day mosu tripura siminya mo khumulongo siminya sar worldwide tini bangladesh hai jaga wo indigenous on tini kaha meka gonani ojo takla ya phana khana gundugul soli tongmani buku
কলম্বিয়া থেকে শুরু খাই যত যখন ইন্ডিজিনাস তিনি কিন্তু সেলিব্রেট খাই দं হাইপানো आं वान शक माने ताई नाय माने त्रिपुरा सरकनि कालचार ट्रेडिशन के बेले रिच त्रिपुरा सरकनि कालचार चिनी रिगनाय हंतो चिनी ऑर्नामेंट हंतो किंतु फाटारनि जत इंडिजिनियस नसे किंतु चिनी जत नायथगो एंड बेले खिनो तामनाय बनो यूनिक जारा चिनी बुकुक सं गबामो जराव नुग निजि थासबो खलायखाना जोंनि ट्रेडिशनल ड्रेस गाने जखन दिल्लीयाव थांब्रो हंगायनो किंतु बरक रग एकदम तामनाय बनो मानाय लायो फटो मा बुजाक लायो तान बेगो त्रिपुरानि इंडिजिनियस रकनि बिनि ट्रेडिशन बिनि रिगनाय सामा थुइबार मो बेले नायथ आउन बगे चिनि और ट्रेडिशनल ड्रेस रकबो किंतु बेले रिच हाजि बेले कुसु बेरे मा थांग सगै जा तार माने जों चिनी ट्रेडिशन चिनी कालचार चिनी भाषा जों रमै नागनानै किंतु प्रोटेक्ट चिनी खरसा रेस्पॉन्सिबिलिटीज आर आमने बगैनो पक गम सा दं हापना सालिया हाइन हाइसिन टिडे दिसा हापना हामबाय मारिबो ताकलाया 2-3 इयर्स जों खावले दिनो एवरी मंडे हंगै at least kaisa traditional disapang tima phane hene bro cabinet decision nawe bro je rules khaikya amang bro ne belai appreciate ma khayo karon kabang ma jaro kama government salau thangka peba digital tradition am saki importance ngre mane nogya tabo ha pango sin tidari sorkar tongman ya golo sen kabang ma chini tradition chini culture amno preserve khai dona ne bagi kabang ma chesta soloi dong आउनि बगैनो हयतो केबो नगद थगि साख्रि मा एफनंग मानो हयतो केबो रांगरि मा एफनंग मानो बट नासिक मं क्लियर गोल एंड विजन ताबनि टिटिदि से हापांनि गोल एंड विजन चिनि बोबाग्रा नेते बिनि जे विजन एंड गोल क्लियर हिसि मखै तामो त्रिपुरानि कल्चर त्रिपुरानि ट्रेडिशन त्रिपुरानि डेवलपमेंट मो बेलाय दरकार एवं अबनि बगैनो चिनि तिनि नासिक मं चलि दङ अबिनि गोल जागा थाङै दंने आं वानसो ताबो कायसा नावना जा सामो साइमान सिनायका चिनि टिटियादि से हापांनि कायसा ताबो जों ऑल द मिशन विजन चलि थांका प्रोटेक्ट द मेट्रोपॉलिटन सिटी वो मोहाय खाय चिनि कल्चरल चिनि तामनाय बनो फूड फेस्टिवल होनाय कल्चरल शो होनाय अमते खायने प्रोटेक्ट द मेट्रोपॉलिटन सिटी दिल्ली बेंगलोर हैदराबाद चेन्नई निनी शिलंग गुवाहाटी देहरादून अमती जगाओ चिनी स्टूडेंट रखबाय चिनी आरो जत त्रिपुरा दंनाय रखबाय कल्चरल एक्सचेंज खालायनाय फूड फेस्टिवल खालायनाय अलरेडी चिनी बसकांगो फाइने 11 तारिख गुवाहाटी नारखा आमनिया गुलो 14 इज बेंगलुरु ताई 25 इज शिलंग दिल्ली 23 के 24 गई मानो गामने बगै आमबले हामबाय मारिवो ताई जतो तिनि 5 मानजाक फाइनाय अता केसे को आनि पास्ट एक्सपीरियंस के साइमा खनस नायका वर्ल्ड इंडिजिनियस डे एक्चुअली 2094 रगो अंफानो चिनि त्रिपुरा एक्चुअली आं ताबु खानथाके चिनि बरंगना चिन्दा हेबल बिनिबो और त्रिपुरा राज्यबो जे कल्चर शो खायदनो वर्ल्ड इंडिजिनियस खायदनो किन्तु बिनिबो कायसा पार्ट दं हायसि बले इम्पोर्टेंट पार्ट दं आं जेफ्रो टीएसएल टाउन कमिटिनि सेक्रेटारि दंफ्रो बैकेव खायने करै पहिला फुरो जों आगरतलाव कम्फान हंतु कलेज फरायनाय रक ताई बीपीएच आरो होनाय जों किन्तु कन्टिन्यूअस जों किन्तु 3-4 बছर कन्टिन्यूअस जों आगरतलाव माखायके चिने एकदम तामनाय कलरफुल कलेज फरायनाय रक खाय आपन जिमिना आस्ते आस्ते खाय फैलेके और लास्ट आईन पीटी रबो लास्ट या आईन पीटी रबो खायके गम हायकेनो चिनि आंचलिक पार्टी रबो खाय फाय दंगो ताबुक जों मोटामोटी साइमानका वर्ल्ड इंडिजिनियस डे तामो एवं ताबुक जों ब्लेक प्राउडलि साइमानि दंगो जेटा जों इंडिजिनियस अंगै हायनि इंडिजिनियस अंगै जों प्राउडलि फील खायमानो
yes जों indigenous borok indigenous right kintu UNO गोबां मातन किन्तु नरक जदि law नायना मुसुंखाय indigenous and law किन्तु आलादा भाबे दङ हेसि Indian constitution बिसंगनो indigenous रकनि जे कोनो तामने बनो even बिनि law FIR থেকে শুরু খায়ে পুলিশ নহতে বাহাকে বাসিনান থেকে শুরু খায়ে আজারও কিন্তু ইন্টারন্যাশনাল ল কিন্তু সেপারেটলি ভাবে ইন্ডিজিনাস বাকি দं जों आमन ल যদি কাহামকা নাইখাঙ্কাই जों কিন্তু আমনো বহাইনো जों কাহামকে इन फ्यूचार जों কিন্তু আপনো जों সাক তলাগি তলাগ মন্তা গান বগি এক্সপার্ট রবলেকেন দরকার जों সাইমানা নাंगौ গায় টেকক সালিয়া হামবা যতননো ওয়াল ইন্ডিজিনাস দে লং লিভ থ্যাংক ইউ